Кини айымньылара баай байҕал курдук, кини айымньылара киҥкиниир киэҥ халлаан курдук. Отту кини бу үксүгэр олох дьэ куһаҕан өттүлэрин көрдөрбүттэ. Дьахтар куһаҕан өттүтүн арыйаатаабыт. Эр киһи дьахтары хайдах көрүөн баҕарара Улуу киһибит наһаа элбэҕи биһиги биһиэхэ анаан дьахталларга анаан именно хааллардаҕа дии. Омсолоох өттүнү дьахтар сатаан сабар буолуо. Айар куттаах дьон. Сахалыы подкаст. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги айар куттаах дьон сахалыы подкасты көрөҕүт. Сахалыы подкастарбыт Саха, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун уонна Саха Республикатын национальнай библиотекатын көҕүлээһининэн федеральнай грант чэрчитинэн барар. Бүгүн биһиги, биһиги улуу суруйааччыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Онуоха биһиэхэ Екатерина Попова, Саха Республикатын национальнай библиотекатын кыраайы үөрэтэр салаатын сүрүннүүр библиотекаря ыалдьыттыы кэлэн олорор. Екатерина, дорообо. Дорообо. Дьэ, биһиги онтон бу Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан маҥнайгы чааһыгар олоҕун, айар үлэтин, сүрүннүүр, сүрүн үөлэлэрин туһунан кэпсэппиппит. Онтон бүгүн мин эйин кытары дьэ бу икки дьахтар көрсүбүччэ Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларыгар дьахтар темата баар этэ дуо уонна төһө өрө тутуллар этэй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ оттон кистэл буолбатах. Хас биирдии суруйааччы дьахтары туойбута, дьахтары суруйбута, киниэхэ анаан элбэх айымньы айбыта буолуо. Онтон дьэ бу биһиги улуу суруйааччыбыт да 125 сыл литература 125 сыла быйыл. Онно дьэ кини улахан олук уурбут киһи буоллаҕа дии. Уонна кини айымньыларыгар төһө дьахтар темата төһө күүскэ арыллыбытай уонна баар этэ дуо? Өксөкүлээх Өлөксөй улуу киһи. Кини айымньылара баай байҕал курдук, кини айымньылара киҥкиниир киэҥ халлаан курдук, кини айымньылара олох буоллахтара дии. Биллэн турар, Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтин айар үлэтигэр дьахтар темата сүрүн миэстэни ылар этэ. Уонна оттон бу саха литературатыгар дьахтар тематын кини төрүттээбитэ диэн бары билинэллэр, оттон ылынабыт да буоллаҕа дии. Дьахтар тематыгар суруллубут айымньы диэтэххэ, хас биирдии саха ааҕааччытыгар төбөтүгэр тута сэттэ мэтириэт саха дьахтарын сэттэ мэтириэтэ киирэрэ буолуо. Буолуо аха. Онтон дьэ саҕаланан бу Өксөкүлээх Өлөксөйгө элбэх дьахтар тематыгар суруллубут айымньылардаах. Олоҕу салҕааччы, олоҕу тутааччы уонна оттон бу сиргэ бары баар буоларбытыгар дьахтар хаамай улахан оруоллаах буоллаҕа дии. Ол гынан баран суруйааччылар сүнньүнэн дьахтарга сыһыаннарын, тапталларын, дьахтары хайдах көрүөхтэрин баҕаралларын суруйаллара буолуо. Ол курдук холобура саха дьахтарын сэттэ мэтириэтин ылан да көрөр буоллахха, Кулаковскай манна дьахтары оччотооҕу кэм бу сүүрбэһис үйэ хаҕаланыытын, 19 үйэ бүтүүтүнээҕи кэмҥэ олорбут саха тыа алааска олорбут, тыаҕа олорбут дьахталлары омсолоох өттүлэрин суруйбута, хоһуйбута. Эн бу көрөөччүлэрбитигэр санатыахха эрэ ханнык образтары кини арыйбытай бу дьахталлар сэттэ мэтириэттэригэр кимнээҕи хайаат этэй, суруйда этэй? Манна тыллаах дьахтар Тыллаах баар. дьахтар, аһа. Аһа. Кэччэгэй дьахтар. Кэччэгэй дьахтар баар. Манна хэлэр дьахтар баар. Манна аһары уойбут дьахтар баар. Манна кубулҕат дьахтар баар. Ол гынан баран Отту кини бу үксүгэр олох дьэ куһаҕан өттүлэрин көрдөрбүттэ. Дьахтар куһаҕан өттүтүн арыйаатаабыт дии. Онтон үчүгэй дьэ үчүгэй өттүтүн арыйбытыгар баар Аты итини холобура этэр буоллаххына бу кини куһаҕан кини бу куһаҕан өттүтүн арыйбыт диир буоллахха кинини кини дьахталлары үчүгэй өттүтүгэр тардыан баҕаран бу айымньылары суруйдаҕа дии. Бу айымньыны суруйбут хэп. Ол гынан баран холобура билигин даҕаны бу маннык Майгылаах. майгылаах маннык кини суруйбутун курдук дьахталлар бааллар олоххо. Хөп. Уонна хас биирдии дьахтар бу саха дьахтарын сэттэ мэтириэтин курдук чочуолкай бу маннык. да буолбатар ханнык эрэ өрүттэрэ барбытыгар баар дии саныыбын. Мин ону мэлдьэспэппин. Онтон кини бу үчүгэй өттүтүгэр ханнык айымньылары суруйбут эбит диир буоллаххына, холобура, Кыраһыабай кыыһылыахха сөп. Бу Кыраһыабай кыыс диэн айымньытыгар кини олоҥхоҕо суруллар бу идеал дьахталлары, идеал кыыһы кини эмиэ хоһуйбута. Бу эр киһи дьахтары хайдах көрүөн баҕарара уонна дьахтар маннык кэрэ буолуон баҕарара хайдах кэрэ буолуон баҕарарын сөп. Ол гынан баран биһиги бу олоҥхоҕо уһуруллар да буоллун, бу суруйааччыларга хоһуллар дьахталлар даҕаны эр киһиэхэ оннук көстүбүппүт, суруллубуппутун иһин баҕар биһиги дьиҥнээх олоххо оннук буолбатах буолуохпутун эмиэ сөп. Бу идеалтан арый тэйдэхпит буолуо да, билигин дьахтар эмансипацияланан ордук дохсун, киирэн-тахсан, дьыаланы быһаарар кыргыттарда оннук тэтимнээх дьахтары ойуулаабыта дуо? Куорат кыргыттара бааллар. Куорат кыргыттара. Кыргыттары айымньыга бу тыа дьахталлартан бу сэттэ мэтириэттэри сэттэ мэтириэтти утары турар айымньы буолар сөп. Манна дьахталлар кыргыттар, куорат кыргыттара арый сытыылар, көрүн-ары хөбүлүүллэр уонна бэйэлэрин билинэллэр уонна дьэ бэйэлэрин билинэллэр хэп инньэ гынан буоллаҕына бу дьахтал бу кыргыттар бу туох арый аныгы буолан аныгылыы көстүүлээх буоланнар уонна маннык кыргыттар дьахталлар маннык буолан эрэллэр диэн эмиэ эппит буолуон эмиэ сөп уонна ол куһаҕан буолбатах дии саныыбын мин билиҥҥи биһиги олохпутугар оннук баар баар билигин дьахталлар буоллаҕына ити ылан да көрүөхайыҥ дии бары хоһооҥҥо хоһуллубатарбыт даҕаны холобура социальнай ситим нөҥүө хайдахтаах курдук бэйэлэрин үчүгэйдик биэрэр буоллуларый? Хэп. Бу туох баар омсолоох өттүнү дьахтар сатаан сабар буолла билигин. Кистиир буолла. Кистиир буолла. Аха. Уонна бэйэлэрин күүстээх өрүттэрин, бэйэлэрэ хайдах буолуохтарын баҕаралларын биһи социальнай нөҥүө, ситим нөҥүө күн аайы көрөбүт. Ити куһаҕан Образ оҥороллор да, Образ чоҕуна оҥороллор. определенный образ. Ол онно хөп түбэһиэхтэрин хөп, хөп түбэһимиэхтэрин хөп да. Лата социальный ситимҥэ кинилэр атын образтаахтар, онто олохторугар баҕар олох атыттара буолуо диэн этэҕин дии. Эр киһи уонна дьахтар сыһыана бу эр киһиэхэ хайдах дьахтар хайдах сыһыаннааҕа арыллар дуо кини айымньыларын нөҥүө? Эр киһиэхэ уонна дьахтар сыһыаныгар чэ бу дьахтар тематын кэр кэпсэтэ олорорбут быһыытынан мин холобура итинни эр аһыытын кэпсиэхпин этон ханаабын этиэхпин сөп эр аһыытыгар буоллаҕына дьахтар бу ыаллар олорбуттар кэргэн тахсан дьахтар аналын толорон оҕоломмуттар уонна кэргэнэ өлөн хаалар уонна бу эр киһи буоллаҕына бары билэбит булар-талар олохпутун оҥорор киһи буллаҕа дии. Биһиги хайдах олоруохтаахпыт эр киһиттэн наһаа тутулуктааҕа. Ону көрдөрөр, ону буллаҕына эрэ өлбүтүн кэнниттэн дьахтар биирдэ өйдүүр. Бу мин бу эрим маннык этэ диэн. Мин эр эрдэ билигин буллаҕына мин бу оҕолордоох туран хааллым, мин хайдах олоххо олоробунуй диэн да. Онно буллаҕына Хомойуох иһин буоллаҕа бу билиҥҥи даҕаны киһи аймах өйдөбүлүгэр биһиги баары сыаналаабаппыт дии. Баары сыаналаабаппыт сөп. Ити айымньыга ити наһаа көстөн кэлэр. Бу бүтэр бүппүтүн кэнниттэн туох эрэ буолбутун кэнниттэн дьэ төбөбүтүгэр охсуллар. Кычыктаҕаны диэн дии. Онтон буоллаҕына олоҕун буллаҕына биир эрэ. Эн олоххун күннээҕи олох билигин онон аһатар буоллулар дии күннээҕи олоххунан дуоһуй диэн итини мини бу ити этиини бу Кулаковскай бу айымньытыгар наһаа дьүөрэлии ханаат аахтым оннук ханаҕа кэллим Наһаа үчүгэй Ол хата кини эмиэ билиҥҥи билөһүөк тыллары оччотооҕуга айымньыларыгар көрдөрдөҕө дибит да кыргыттары куорат кыргыттарын эдэр кырыһыабай кыыһынан туойдаа да орто аастаах дьахталлары кини чэ сэттэ мэтириэтинэн көрдөрдө онтон дьэ бу кырдьаҕас кырдьыбыт дьахтарга анаан тугу уруйбутай Оттон сүүн туолбут эмээхсин ырыата баар дии. Сүүн туолбут эмээхсин ырыатыгар оттон бу эмээхсин сүүһүн туолан оттон бу туох диэн булаа дии. Бу кыыс оҕо буолан төрөөн, чэ, олоҕун кэрчиктэрэ көстөллөр һэ. Ол гынан баран бу дьахтарга эрэ сыһыаннаах буолбатах дии саныыбын. Киһиэхэ барытыгар сыһыаннаах һэ. Уонна олоххо бу олоххо киһи төрөөн баран иһин биир хаһан эмитэ өлөр. Уонна була бу хас биирдии киһи олоҕо кэрчиктээх. Уонна туох диэн эн бу олоххо чэ туох диэххэ сөбүй ото оҥороргун оҥороҕун булаа дии аналгынан кэлэн дии дьахтар анала онно холобура ийэ буолуо дии саныыбын. Кыыс оҕо эн бу орто дойдуга төрөөбүт эбит буоллаххына эн ийэ буолар аналлаах төрүүгүн. Хаамай бастатан туран. Хэп бу киһини ууһатааччы. Өссө эн омугуттан тутулуга суох диэн дии. Хэп киһини ууһатааччы буолан төрүүгүн. Хэп дьахтар анала оннук ону бу холобура киһи анала олоххо кэрдиис кэминэн ааһар эбит буоллаҕына бу айымньыга ол эмиэ арылхайдык көстөр. Билигин этэргэ диэри өлөр өлө өлөөрү сытаҥҥын сүүһүн туолан олох кыччан кыччан бу бороохтуйан сытаҥҥын эйиэхэ туох нааданый? Олоҕун күндүлэрэ эрэ наадалар. Бу олоххо тугу гыммытын, олоххо тугу иһитиспитин диэ. Өссө ол эн баайын дуу, дьадаҥын дуу, чыынын-хаанын дуу буолбакка олоҕун күндү. Хас биирдии олоҕун күндү. Онно бу хас биирдии кэрчик кэмҥэ эн тугу оҥорбутун, ол хайдах ааспытын, ону бэйэн эккинэн хайдах чувствуйдаан аһарбытын күндү буолуо дии саныыбын мин. Уонна туох диэн ото ырытааччылар да суруйаллар уонна осины сахаҕа өйдөбүл да баар дии холобура наһаа били кыдьан баран уһуур киһини сөбүлээбэттэр диэн дии. Ол гынан баран олоххо дьигинэн Бу сүүһүн да туолбут эмээхсин ырыата буолбакка, холобура, сорох киһи алтыан сааһыгар барар буоллаҕына, бу киһи иһин биир олоҕор кэрчиктээх дии саныыбын. Онон Кулаковскай ити айымньытыгар сүүс диэни буолбакка киһи бу үйэтин кэрчигэ диэн өйдүөххэ. Оттон мин оннук ылынным холобура. Да, онон биримээнэ ол онно эмиэ били хас биирдии төрөөбүтүттэн аҕалаан, бу ийэтин иһигэр сылдьыбытыттан аҕалаан уруйарбыт да эмиэ киирэн онно ол кэрдиис. А так буоллаҕына бу биһиги улуу суруйааччыбыт, сүдү киһибит, кини чахчы хас биирдии сааска анаан айымньылардаах дии. Ол эмиэ кэрэхсэбиллээх, тоҕо диэтэр сорох суруйааччылар эдэр, кэрэ эрэ дьахтары образ оҥостон оннук эрэ суруйаллар холобура да литератураҕа уонна онтон атыны көрбөттөр да. Онтон кини буоллаҕына куһаҕан да өттүн эргитэн көрөр, үчүгэй да өттүн эргитэн көрөр, эдэри да ылан көрөр, эмэни да ылан көрөр, дьаҕаһы да ылан көрөр диэбит курдук. Ол иһин Бу олох кырдьык биһиги улуу киһибит наһаа элбэҕи биһиги биһиэхэ анаан дьахталларга анаан именно хааллардаҕа дии уонна маны арыйан көрөн биирдэ эмитэ ааҕан киһи кырдьыгы көрүөхтээх буоллаҕа дии бу маннык. Оннук буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии хас биирдии айымньыга киһи бэйэтин Оттон киһи бэйэтин көрөр диэн киһи бэйэтин көрөр уонна бу Өксөкүлээх Өлөксөй айымньылара төһө да сыллар-хонуктар ааспыттарын иһин күн бүгүнүгэр диэри наһаа актуальнайдар. Кини темалара, кини арыйбыт темалара, кини тыла-өһө билигин даҕаны холобура хас биирдии саха киһитин кутун тутар. Ону улуу айымньылар хаһан да өлөн үтэн бу айымньылар суолталара сүтүө дии санаабаппын. Дьыллар кэмнэрэ ааһан истэхтэрин аайы бу айымньылар суолталара өссө күүһүрэн иһиэҕэ. Оннуттан хас биирдии хатыллаах бу дьон Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын ааҕалларыгар баҕарабын. Саха норуотугар анаабыт тылларын бүгүн тиэрдиэхпин баҕарабын. Маннык диэн эппитэ: Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран, үс дойду өйүн түмэн, өрөгөйүн үрдэ. Махтал, наһаа үчүгэй, Екатерина. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, санааҕын үллэстибиккэр уонна бу көрөөччүлэрбитин кытары бу Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын кэлин сырдаппыккар улаханнык махтанабыт уонна оттон Баҕар ким эмит кырдьык биһиги кэпсэтиибититтэн интэриэһиргээн ылан ааҕыахтара, көрүөхтэрэ, биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут оннук буоллаҕа дии. Аһаа. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги манан кэпсэтиибит түмүктэнэр, аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ дылы. Айар куттаах дьон. Сахалыы подкаст.